Tuiṭum ENM kan crusade a zan khatnak in a zan netabik tiang minung hi hmuah zat thaw in caan hmang suak thei dingah kan nun lam in hruaitu Pathian sunglawi sin ko seh. Amen. Kan program, kan caan ziangtin kim kan tuahmi khalah sunlawi upatnak a zate in kan Pathian in co thluh hram seh. Amen. Amen. Ka lungawi zet tuizan ah a si. Hrekkhat tla cu nan bang zet ding. Zarhpi sun a si khalah hin tlawngkai ni khat in ni ruk tiang hi taksa dan ih kan ṭulmi sum le pai hawlnak ah a dam le mi bang pawl hi cu nasa tuk ih ṭuan bang a si. Zarhpi ni kan off tiin mi tampi cu mai poi peng dap duh le hawl duh in tikcu caan kan off sun a si. Dai awk ngaingai hi a um thei lo. Cumi karlak a si in thlarau lam thil thupiter hna thiam in Esau bangtuk si loin thlarau lam thil ngai poimawh in bang zet cing le sinpi lo zet cing khal in tuiṭum crusade ah tikcu caan a pe ṭenṭo ih a ngaisuak, a hmangsuaktu nan zate tlun khalah kan lungawi zet ti kha nan zate hnen khalah lungawi thu van sim ka duh ih, khatlam zawngah ka lungawi rualrual khal cun ka riahsiatnak khal cu a tam ve. LCF member 1000 hrawng kan si ih, 1200 kan si ih, Zoom ih luttu tete von zoh awk tikah hin a zan khatnak a si khan ka thinlung mitthlam tein ka rak zoh, ka rak thlir ringring ih, minung 1000 kuamkam, 1200 tluk ih kan thuzir zoh lawngte ah hin cun ih nung zet ih kan ruah awk lai ah hin LCF hi thlarau lam ah hin kan thi cuarco si lo maw aw? Kan pumcawmnak le mibangnak dingah hin cun zokhal kan ngam, kut zung khiah awk rupro khal thlarau lam thu ah hin cun kan corngor a si lo sawm aw tiah tuizan ah hin kan lungawi rualrual in thlarau lam ah hin kan ṭah natsat a va ṭul em, LCF sungkua ti hi ka thinlung ah um a si. Kanmah LCF sungkua lawng kan si lo men ding. Nomnak hin caan neta ih kan um tikah leilung tlun dan ih sinpi le remcannak hin kan Pathian hi cu in naihter deuh a si. Cun a si voi hnih khat ah cun harsatnak kan ton tla hi a ṭha ko ka ti ṭheu. Culole khon hnaṭuan kan sinpi tuk maw? Sum le pai lam kan sinpi tuk maw? Kan duh thusam ih ziangtin kim ah um cun Pathian hi kan hlat mei ṭheu ve. Ka ruat rero ṭheu ih tukar sung kan crusade khalah crusade le crusade lo khal thei lo tampi an um lai. Cu lawng hman si loin kan Zoom live tla khi a zohtu van zoh tikah cumi cu tuizan ih a ra suaktu pawl hin thlarau lamah, kannih cu Pathian in a thu sungah in ret, kan keh le vorh ah kanmah ih sungkua rori khalah hin ṭahpi awk ding mission ram lamhla lawng si loin kan nei nasa ual timi hi kan thinlung ah um sehla ka duh zet si. Ih lamhla mission kan nei, nauhak mission kan nei nain kawhhran sung khalah hin kan khua le kan ram ih um lai ah hmang aw zet, pumpe aw zet, kawhhran hruaitu ṭha ṭha, LCF Malaysia kan thlen khalah kawhhran ah hruaitu ṭha ṭha sinah tuisun ni ah an nung maw an thi hman kan theih nawn lo, kawhhran ah hmang aw nawn lo, zumtu pawlkom awknak ah tel nawn lo, an thi maw ti le an thi le si cuang lo, an um nawn lo maw ti le an um nawn lo le si cuang lo. Tuisun ni ah khuituk ah ha zumtu ṭha Pathian duhtu pawl kan um thluh tak le. Cumi hin kan zate in tuisun ni ah hin kannih LCF khal hi thlarau lamah ṭah awk tlak dinhmun ah hin kan um thlang a si lo maw ti hi ka thinlung ah tuizan hi cun a suak deuh. Curuangah tuizan hi kan zate in hipkhawmmi pawl hi minung tam tak lakah hin meifar a vangtu dingah Pathian in retmi si. Na thupi tuk, ka thupi tuk ti khal hi a thar in kan thei sal kei uh. Pathian caan ṭha in pek a si len January thlacem le February zarhkhatnak ah camping crusade kan nei ding ih nasa ngaingai in tu ihsi in timtuah aw cio uh si ti hi ka lo sawm duh si. Hiti zin in kan um vivo a si ah hin cun kan zoh vivo a si len Pathian in thlarau lam mal in sawm ding, in khaisan ding, in thluasuah dingmi hi LCF in kan sung tuk ding tiin ka ruat. Curuangah ih a liamci ah kei cu kawhhran hruaitu ka si. Khai kan theih tawkin kan khua le kan ram khalah ti kha a thupi bikmi si lo. A liamci ah ziangtluk in Pathian in in hmang ti hnakin atu ah teh Pathian in in hmang maw, in umpi maw ti a thupi ringring si. A liamci ah ziangtluk in Pathian hna ka ṭuan, ka nunnak pe tiang khal in rak, pe zik tiang khal in rak ti sila, tuah Pathian ka rian nawn lo a si len Pathian lungawinak a tling lo. Ruangah tuizan caan ah hin ka lungawi rual rual in kan sungkua thlarau lam ih ṭhangphawk awknak ding ruahsan zet ih caan kan hmanmi ah kan dam ko nain dam lo te cu kan um ko sinpi lo, dam keu keu nain khawmnak le Pathian thuzirnak ah kan ti a hal nawn lo ih TV maw kan neihmi maw, computer maw, Facebook maw, va zoh sehla kan hring thliar thliar cu maw? Cuih san ah kan um ta hi. Tuih san ah hin e mission field hi kan lam hnaite khalah hin a si. Thungai thlak in LCF tla hi ṭan kan lak sinsin a ṭul ti hi kan crusade a zan cemnak neta bik khalah hin a thar in kan thei sal kei uh. Tuih Pathian in Zoom ah hiti te punghman ih a fehtu pawl hi ṭuanvo tum tak in pe bet a si ti hi tuizan caan ah keimah lawng si loin, tuiṭum ih a simtu lawng si loin kan zate hin kan nei si ti hi kan thinlung ah a thar in tum zetin um sehla ti kha sau deuh hlekin lungawi thu siseh, kawhhran pumhuap lam, thlarau lam seherawknak thawn a von sim ta malte ka duh si. Silen tuizan Pathian thu kan ruah awk dingah cun mizan ih kan thupi thawi pehpar aw thotho kha si ding ih Khristian nun, nun hlawhtling, Khristian nun pitling, Pathian ih mi hman sual neh nun kan neih theinak dingah cun kanmah ih pawngpa zuamzuam ih kanmah ih cahnak in a theih dah lo ih kan nunnak hi Thlarau Thianghlim zalen zet ih a cangvaihnak ah a si ringring. Thlarau Thianghlim in kanmah in neih tamnak hmun ah khan Pathian a tum ringring ih Pathian a cak ringring. Keimah le keimah ka tum tuknak ah Thlarau Thianghlim cu a cangvai thei lo ih Thlarau Thianghlim kha keimah ah hin a cang ih a tum deuh deuh ih kei ka fate deuh deuh a si len. Cutawkah cun nehnak, huham, thil ti theinak kha hlawhtlinnak, rawngbawlnak, cangvaihnak tinkim ah um. Ruangah mizan ah khan zumtu nun ih Thlarau Thianghlim a thupit zia kha sawmawknak le zirawknak kan nei zo ih tuizan ah cun cumi thawi pehpar aw thotho in Thlarau Thianghlim thawi pehpar awmi theihfeng ṭulmi thu le hla tete kan zohkhawm sal ding. Curuangah kan thupi ah cun Thlarau Thianghlim thawi pehpar aw ih theihfeng ṭulmi tete tiin ka run ret ih ruangah mizan vek khan note mi tam takin nan rak la ti ka thei ih ka lungawi tuk lawmam. Ih thungaithlak ih a ngaitu cun midang zirh sawng ding khan in nan notes parah ṭhum ah nan zirh sawn thei mei ka zum a si. Curuangah a thupi tuk mi kan va zirh sawn theinak ding khalah cun kanmah ih nun rori khal kan theihfengmi hin kan nunnak ah ralṭhatnak in pe ih nundan dik khalah in hruai. Ruangah notes thawn thungaithlak in a zir sun tein rak timtuah sal dingah khan ka von lo sawm bet hai si. Thlacamnak ka run nei sal thotho ding. Thianhmai kun si. Bawipa, kan lung a awi. Tuiṭum kan crusade-nak a zan khatnak in a zan neta biknak tiang in hruainak tlunah lungawi thu kan lo sim a si. Maw Thlarau Thianghlim Pathian, nangmah lawnglawng in kan sim, kan phuan, kan zirawkmi pawl hi kan nunnak ah sullam nei ko in, nung ko in in zirh thei ih, nauta bik in upa bik tiang na thu ah ṭhansoh duh in nangmah ah beiseinak nei a ratu zate khal tuizan ah in tongtham fingfing hram aw. Kan theihfeng dah lomi thlarau lam thuthar tla in theihter in kan nunnak ah nangmah lo ngaih sin, lo duh sin ih kan nun ih na luahkhatnak zarah nangmah thaw in cak a zetin na hrangah a nung suak ngahtu kan si cio theinak dingah kan lakah sup aw loin Thlarau Thianghlim rong phuang suak aw hram aw. Na zaangfahnak, na thil ti theinak kan nunnak ah na run lanter ding lo sawm in rundamtu Khrih hming thla kan cam, Pa Pathian. Amen. Bible bung cang pakhat te ka run siar ding ih Efesa bung 5 cang 18nak. Efesa bung 5 cang 18nak. Zu ri hlah uh. Zu cu a lo siatsuahtu lawng a si. Cu hnakin thlarau in khat sawn uh. Thupek a si. A pin nasa ti uh law. Nan phur vak lo le zu ri uh ti lo rengreng. Ṭha le rem nan ti le thlarau in khat phah phah uh khal a ti lo. Thupek khauh tak a si hi tawkah zu ri hlah uh. Zu cu a lo siatsuahtu lawng a si. Cu hnakin thlarau in khat sawn uh. Zu lawng si loin kan nunnak ah Pathian ni ah a luahtu thil tampi khal kha tuizan caan ah kan thinlung ah von ret ta sehla. Aw, asilen neta ah khami thu kha ka run zoh kir sal ding ih a pakhatnak ah tuizan ah kan theihfeng dingah ka duhmi cu Thlarau Thianghlim nei a si lo len Thlarau Thianghlim co timi le Thlarau Thianghlim ih khat timi hi a bang aw lo. Thlarau Thianghlim nei, Thlarau Thianghlim co timi le Thlarau Thianghlim ih khat timi hi a bang aw lo. Jesuh Khrih rundamnak Thuthang ṭha mi pakhat in a ngaithlak ih a thei ih, keimai hrang rori ah a si, kan saya hrang lawngah a si lo, evangelist hrang lawngah a si lo, mi hleice hrang lawngah a si lo, keimah misual bik hrang rori ah hin a si. Ka lungawi tuk aw, cui rundamnak cu, cui ngaidamnak cu, cui aiawhnak cu, cui thiamcoternak cu tiin mi pakhat in ziangvek tluk ih misual minung hmuh dan ah misual mizuva pittawp mi thlorthlau a si khalle a rak cohlang ih cui Thuthang ṭha cu a zum. Cui Jesuh Khrih thu cu a nunnak ah a let khan a si len Thlarau Thianghlim kha pek in a um ih, Thlarau Thianghlim kha a sungah a ceng ih, a suahsan nawn lo ih, cumi kha Pathian ih ta a si ti Pathian ih hminsinnak ti kha Efesa bung 1 cang 13, Efesa bung 4 cang 30 ah kan hmu zo. Cumi zawn ah cun kan zate in kan bang aw thluh. Mi thianghlim kan zate in, mi piangthar kan zate in Thlarau Thianghlim kan co thluh ih, kan comi Thlarau khal a tum le fate um lo. Jesuh Thlarau a si lo le Thlarau Thianghlim Pathian a bang aw. Kan bang aw thluh. Amah lawngte cu, cu Thlarau Thianghlim co ciocio cu Thlarau Thianghlim ih khat le Thlarau Thianghlim ih khat lo kan um. Thlarau Thianghlim cu kan nei thluh nain a zumtu in Thlarau Thianghlim ih a uk a hruai theih lomi, Thlarau Thianghlim ih a hman theih lomi, Thlarau Thianghlim ih khat lo kan um. Aw, curuangah tuizan caan ah kan zate khal in von zoh aw ta sehla, tuizan ah hin Thlarau Thianghlim cu kan nei thluh ding. Thlarau Thianghlim in ka khat maw, maw ka khat lo timi lawngte cu kan zate in kan pumpak thlarau nun ih thusuhnak si ta sehla. Zumtu na si phot ahcun Thlarau Thianghlim na nei. Amah lawngte cu Thlarau Thianghlim neih lawng kha Baibal in rak zirhmi a si lo ih Thlarau Thianghlim ih khat ding kha thupek a si, kan zoh peh vivo ding. Curuangah Thlarau Thianghlim co timi le Thlarau Thianghlim khat timi a bang lo. Thlarau Thianghlim nan co zo a tawk Baibal a ti lo. Thlarau Thianghlim in khat uh a ti a si. Aw, a pakhatnak ah khami sisehla, a pahnihnak ah hitiin tuizan kha thusuhnak vek sisi, nan thinlung te ih kan feng ṭheu lomi Baibal kan von siar ih thusuhnak a phunphun rong suakmi pawl cumi kha a si ding ih, a pahnihnak ah Thlarau Thianghlim thangsiatter a si lo len, Thlarau Thianghlim relsiatu cu ngaidam a si lo len, ngaithiam an si lo ding tiah Baibal ih a simmi hi ziangtinak ai a si. Kan nolh sal ding. Baibal in Thlarau Thianghlim thangsiattu cu a si lo len, relsiatu cu ngaithiam an si lo ding tiah a ti. Ziang a ti duhnak kha a si ding. Hminsin duhtu khan Matthai bung 12 cang 31 in 32 kha rak hminsin uhla ka ron siar ding ih ṭha tein kan ngai ding ih, culen Thlarau Thianghlim rinsan in simfiang kan tum ding. Fiangte in ka lo sim, a ti. Milai in ziangvek sualnak an tuah ih ziangvek ṭong siava an ṭong khalle ngaithiam theih a si. Ziangtluk ih misual khal Pathian in a ngaidam thei thluh tinak a si. Ṭongkam dang in kan rel a si len Pathian in rundam theih lomi a nei lo. Mi zovek khal a rundam thei thluh. Mi zovek khal Pathian a run suak thei thluh, a thleng thei thluh tinak si. Nan kan ngai peh pei. Ziangtin a ti? Asinain Thlarau Thianghlim a thangsiattu cu ngaithiam an si lo ding. Thlarau Thianghlim a thangsiattu cu ngaithiam an si lo ding. Thangsiat ti hi ti kan thinlung rong langah cun Thlarau Thianghlim cu a ṭha lo pi, Thlarau Thianghlim cu a cuti vek khat vek ti minung pakhat ih siatnak kan va rel thaw khan kha hiti von lak mai a ol zet. Mi pakhat kan thangsiat ti cu kha midang lak ih kan va mualphoh kha si ko cu mu. Asinain hitawk hi Thlarau Thianghlim thangsiat a ti kha mi pakhat cu ti ih anih cu mi ṭha lo a si, anih cu mi depde a si ti ih kan va mualphoh a relnak kha si lo. Ka siar peh ding, Milai Fapa a relsiatu cu ngaithiam theih an si ding. Milai Fapa a timi cun Jesuh Khrih a si. Jesuh Khrih thu thawi pehpar aw in mi pakhat in a lungkim lo ding, a tho sal lo, tla ti men ding maw? Jesuh Khrih hi Pathian a si lo, Jesuh Khrih hi minung a si an ti ding. A phunphun in Jesuh Khrih an relsia ding. Ṭongkam dang in kan rel a si len, hitawkah Jesuh Khrih kha cutin an let khan lo. Nain Milai Fapa a relsiatu cu ngaithiam theih an si ding a ti lai thotho. Asinain a ron ti, a ron peh. Thlarau Thianghlim a relsiatu cu atu ih san ah a ti. Khai Bible ngan lai san ah siseh maw, atu ih san, hmailam san ah a ti, tui kan san hi si zo. Atu ih san a timi cun Bible ngan lai san kha si. Hmailam san a ti cu tui kan san hi si. Atu ih san ah siseh, hmailam san ah siseh, ngaithiam an si lo ding a ti. Bible hi kan zoh a si len, rundamnak ah hin thumkom Pathian hi an zaten an ṭuan tlang thluh. Kan von zoh a si le thukam hlun ah hleice zetin a langmi cu Pa hi langsar zetin a lang. Si lo sawm. Pa. Culen kan run zoh a si le kan Bawipa Jesuh Khrih a rung ih Fapa langsar zetin rundamnak amah rori in a taksa in a rung tuah suak. Asinain tuisun ni ahcun ziang san ah kan um ti si len, caan netabik, caan pirpilik, kawhhran caan, zaangfahnak caan ah kan um ih ṭongkam dangin kan rel a si le Thlarau Thianghlim netabik sawmnak caan si. Kan khua le kan tlang ahcun khawnglawng kan nei ṭheu ih nan von mang ding, tulai cun hmang lai maw ka thei lo. Laitlang khuate ah khal dar khi voi thum tiang kan tal ṭheu. Hmaisa bik dar tal cu, aw, tu cu khawm a cu thlang, warning si. Timtuah aw thlang uh ti si. A voi hnihnak dar an tal lala ih cucun, aw, tu cun mi tam tak cun feh thlang ding, curuangah kan tlai pang kei, kan tlai pang kei. A voi thumnak dar an tal cun kan thok thlang a si tinak si. Curuangah chairman a ding thok thlang tinak a si. Cu bangtukin atu ih kan san hi kan zoh a si len, Pathian in a hnen kan thlen theinak dingah hin Thlarau Thianghlim hmangin mikip hnenah thu a sim ih, netabik Pa ih san a liam zo, Fapa san a liam zo, Thlarau Thianghlim san sawmnak caan ah kan um ih, cuih Thlarau Thianghlim ih sawmnak, Isaiah Thuthang ṭha sim in maw, Bible kan siar in maw, kan mit le kan hna ih kan theihmi hmangin Pathian zum le cohlang dingin, Jesuh cohlang dingih sawmnak aw kan theinak keukeu cingin, kan kiangkap ah crusade a um, camping a um, Thlarau Thianghlim khal in kan thinlung ah in sawm ve, in tur ve, kan thinlung sangka khal in king ve. Asinain hna ṭuansan men, Thlarau lam thu zianghman ah siar lo ih, tui a kan san rori hin cu Thlarau Thianghlim sawmnak el ih Jesuh Khrih zum duh lo ih a umtu kha a thi ih a nunnak a cem pang a si len, ziangtikong zawng khal in cui cu nu cu pa ih hrangah runsuahnak lamzin a um nawn lo. Anih ih a co dingmi cu kumkhua hremhmun a si, a hrangah chance a um nawn lo a tinak a si. Curuangah duhdawtmi u le nau kan zate khal hin atu hi Thlarau Thianghlim ih in sawmnak caan a si. Netabik sawmnak caan ah kan um. Thlarau Thianghlim, Jesuh Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu ti a cohlang hrih lotu khal in tu hi kan pom caan, rundam ni a si. Cumi a thei zotu khal in taimak suai midang kan sawm caan a si. Asinain hi zaangfahnak hi a liam cun Thlarau Thianghlim sawmnak caan khal hi a liam ding ih cutiin Thlarau Thianghlim sawmnak a eltu pohpoh cu an hrangah lamzin a um nawn lo. Curuangah hitawkah Thlarau Thianghlim thangsiattertu, relsiatu a timi cu Thlarau Thianghlim sawmnak zianghman ih ngai duh lo ih el hrimtu a relnak a si. Kan fiang thei ko ding tiah ruahsannak ka nei. Asilen kan feh peh vivo ding a pathumnak ah Bible sungah hin Thlarau Thianghlim thu hleice in tirhthlah ihsi thokin Efesa ah siseh, Galatia lamah siseh, kan nitin nunnak ih a thupit zia hi a lang vivo ih a pathumnak ah Bible in Thlarau Thianghlim kha riahsiater hlah uh a ti lala. Riahsiater hlah uh a ti lala. Thlarau Thianghlim riahsiater timi cu ziang tinak ha si? Efesa bung 4 cang 30nak ah Thlarau Thianghlim, Pathian Thlarau Thianghlim kha riahsiater hlah uh. Ziangahtile Thlarau cu Pathian ih ta nan si ti hminsinnak a si. Pathian in a lo luatternak ni a ti. Umzia sawn cu Jesuh Khrih in rong hruainak ni, mithianghlim lawr a relnak a si. Cumi ni a ra thleng ding ti theihnak ah amah khan a si a ti. Thlarau Thianghlim riahsiater hlah uh. Ruangah tuiṭum ah mizan ah tla khan nasa zet ih ka run simmi lakah khan Thlarau Thianghlim hi thli men a si lo, thaw men a si lo, power huham atom bomb vek pakhat men a si lo, mi pakhat a si. Curuangah mi pakhat timi ahcun lungawi thei, riahsia thei a si tinak a si. Curuangah in cencilhtu Thlarau Thianghlim kha a lungawi thei rualrual in a riah a sia thei tinak a si. Curuangah hihi thupek a si, Thlarau Thianghlim riahsiater hlah uh a ti. Curuangah Thlarau Thianghlim kan nun ah kan riahsiater pang a si le cu, kan nunnak ih Thlarau Thianghlim cahnak hmang ih Bawipa ih cangvaihnak hmuahhmuah kha kan caan kan sung ding. Thlarau Thianghlim in a lo suahsan ding ti lam a si lo. Na sungah a um ko nain Thlarau Thianghlim kha a riah na siat, a riah ka siatter a si ahcun ziang si, kan nunnak ah a cangvaihnak tikcak kan hmu lo ding tinak si. Tahṭhimnak pakhat tein von rel sehla, kan nu le pa thawn a bang aw si. Kan nu le pa cu kanmah in hruaitu, kanmah in uktu kan von ti men ding, kanmah in cawmtu, kan nu le pa tel loin zo vek nauhak fim khal an nung thei lo. Nu le pa an um lo ceng a si len cawmtu an um a si. Ruangah nauhak dinhmun in kan von rel a si len nu le pa cu in uktu, in hruaitu, in zirhtu le kan tlun ih thuneitu an si. Cumi nu le pa ih thu kan ngai lo tikah, nu le pa ih in fialmi kan el tikah, nu le pa ih tuahter in duhmi kan thei na ko ko in kan tuah duh lo tikah, duhdawttu nu le pa ih riah kan siatter ih an ning a hang a si. Cuvekin Thlarau Thianghlim hi Pathian a si, kan nun in uktu, kan nun in hruaitu ding a si. A caan caan ahcun kan nunnak ah Pathian in a duhnak tlamtling dingin mi pakhatkhat hnenah tla thusim ding tla in Thlarau Thianghlim in theihter. Thangṭhatnak hla sak ding tla in, thlaza cam ding tla in, Bible siar ding tla in kan von zet deuh caan khalah Thlarau Thianghlim in thlacam aw. Kha thlacam loin na i tum mei si lo saw, kan sunglam ah in theihter a si. Cuih si in Bible siar kan daithlan deuh caan khalah, ei, tulai kha sunglam ah minung aw si si loin ziangah saw biatu kan nei si, na nei ve tengteng ding. Biatu ka nei lo ti hi a ngah lo so khaw. Minung lenglam aw a si lo, na nunnak ah na daithlang ih sual pakhatkhat na von tuah zik khalle kha na tuah dingmi a si lo ho khaw kha kha, na umnak ding hmun a si lo ho khaw kha kha, na ṭong dingmi khami kha a si lo ho khaw ti kha kan sunglam ah Thlarau Thianghlim in nemten duhdawtnak thawn tuah dingmi, ti dingmi in khih hmuh ih kan nunnak ah cuti vekin a um ṭheu. Asinain cumi cu na thei ko ko nain hi Pathian ih duhnak a si ti na thei nain na el hrim in a tuah duh lo tikah Thlarau Thianghlim a riah a sia si. Thlarau Thianghlim kan nun ih a riah a sia ti a cangvaih lo ahcun zumtu hin kan sim kan phuan bangin Thlarau Thianghlim huham cahnak tel lo hin zianghman tuah theimi taktak kan nei lo. Pathian ih cohlan tlak rawngbawlnak nung, Pathian ih cohlan tlak Khristian nun duhdim kan neih theinak dingah hin cun Thlarau Thianghlim kan nun ih a lungawi hi ṭul. Tuizan caan ah pumpak kan nun kan sut aw ding ih na nun ah Thlarau Thianghlim Pathian a lungawi maw? Na nun ah Thlarau Thianghlim maw a riah a sia? Thlarau Thianghlim a riah a sia timi cu kan nunnak ah amai in fialmi kan el ih kan tuah duh lo tikah hin Thlarau Thianghlim cu a riah kan siater a si. Ka feh peh hrih ding. A palinak ah Thlarau Thianghlim riah sia lawng a ti nawn lo. Cu hnak hi thuk sin ṭongkam a hmang. Thlarau Thianghlim mitter hlah uh a ti lala. Thessalon kuat khatnak bung 5 cang 19. Ruah kan nunnak ah hin aw, kan fimkhur, kan ralrin ih nehnak, hlawhtling nun, Khristian nun ziktluak kan rak neih theinak dingah hin Pathian hin a ṭavuan a ci tuk ka ti ding, a ṭuanvo a hlen tuk ka ti. Ca Thianghlim ah nolh leuhleuh in in sim ih kan sung rori ah Thlarau Thianghlim in in cencilh. Pathian rori Immanuel kha kan sungah a um. Curuangah Pathian duhzawng in ka nung thei lo, a kan ti rero khi Satan hmun kan pe si. Kan sung in cencilhtu Thlarau Thianghlim ih ca a zia le thil ti theinak parah ṭhum aw loin kanmah tein Khristian nun nun suah kan tum ruangah a si. A har ngaingai, kei tla voi tampi mi huat lo ti vek tla khi maw? Sual kaih ngah lo le Thlarau Thianghlim hnaṭuan kaih ngah lo ahcun maw? Na duhzawng ih um lomi pohpoh kha cu huat pang ol ngaingai. Na pom dan vek lo pompi lo cu a hmuh dan a bi tuk aw, a ti mai a ol ngaingai. Asinain na nun hlun le hi Thlarau Thianghlim Pathian ih a cangvaih dan le a hnaṭuan dan na kai ngah a si le na nun hi a hahdam em em ding a si. Aw, kha hitawkah Thlarau Thianghlim kha mit hlah uh a ti. Thessalon kuat khatnak bung 5 cang 19 ah ziang tinak ai saw. Thupek thotho a si. Hi Pathian ih thupek pawl hi maw? Bible hi zoh rero sehla, Bible in ei hlah uh, tuah hlah uh in timi pawl khi kan hrang ih ṭha pakhat hman rak um lo. Voksa tla hi ei hlah uh in ti kan duh bikmi si, a buai thlak khop mai. Kei tla hi ka si, ka buai phah nasa. Sa thiang lo a si cu. Bible sungah Pathian in a fale pawl hrangah tuah uh a timi le tuah hlah uh a timi pawl khi kan taksa harhdamnak, kan thlarau cawn ret hrat, kan taksa harhdamnak hrang khalah hin rak ṭha tuk. Kei tla hi maw, voksa thau hi a ka buai thlak thei tuk. Voksa thau hmanah hmin nawn ih tung ṭhat ta kan ti va si kha. A kha vek von phit zur hliai hliai, hiti kut ih von sawh tla cun, hiti von khai ih hnan hnuang hno for zik cumi a von ti von hlik kha vek. Ai, ka ruah men hmanah hin ziangtin maw si ka um a si. A thawtnak hi ka dang ah hin um cur cang. Sup awk hi a har ngaingai. A cang thei tawk cun ka sup aw ve ṭheu nain har zet cu. Von ei caan ah hin khawh zawng te ah voi khat te ka ti. Himi tiat te hrawng hi cu ka von ei ve ṭheu. Nain ka ei le ve te hin ka kaa ah ka von ṭhial ka lem hlan ah kei ka thei. Hitawk ka ring hin a thei. A thei a tong dah lo cun nan thei lo men ding hi experience si, Thlarau Thianghlim na ṭuan vek a si. Ka kaa a luh hlan ah hin hitawk ka von ṭhial, ka von ṭhial, hinah hin a thei. Ziangtin maw si ka um. Cule ka hngawng hi a kham ih ka ihmu hi a suak ciamco. Bible in tuah hlah uh in rak timi le tuah uh in rak timi khi a fale hrangah cun thusuhnak tuah hniai hniai lo ih rak thlun khi kan hrangah lungawinak, hnangamnak le cahnak le nehnak a rak si. Nain voi tampi cu ziang ruangah saw, why timi hi kan nunnak ah thusuhnak kan ngah tuk ruangah hin kan rak ṭhelh ṭheu. Le kha ka cu vong kau deuh ding ka von simnak sehla, Thlarau Thianghlim kha mit hlah uh a ti, mitter hlah uh. Nan mitthlam ah ziang si rong lang mit timi khan meitleu hi thupi zet si lo saw. Tui meitleu hnakin ka von ti ding, vong fiang sinsin dingah candle ziangti si kannih khan kan ti kha. Phayawngdaing. Phayawngdaing te khi a von vang ih khimi khi kan zoh a si len, a vong mit a si len, ziang si, phayawngdaing kha a um nawn lo a si lo. A thim thluh si lo sawm. Tleu a suak nawn lo. A leng ih si khan kan hmu thei nawn lo. A um le a um lo hman kha ziang si kan thei lo. Phayawngdaing um nawn lo maw? Um e, asinain a mit. Thlarau Thianghlim mitter hlah uh a timi khal hi kan sungah Thlarau Thianghlim in in suahsan ih a um nawn lo tinak a si lo. Kan nunnak ah Pathian duh zawng in kan nun ih rawngbawlnak hlawhtling, Khristian nun hlawhtling kan neih theinak dingah hin kan theih lomi in zirh rero ih, in hruai rero ih, kan nun in rem rerotu Thlarau Thianghlim Pathian a cang rerotu kha mitu ah riahsiater timi kan rel zo. Voi tampi Pathian duhnak kan thei, asinain kan tuah duh lo hrim. Thlarau Thianghlim ih in theihternak thupi ah kan ruat lo. Kan el ringring, kan el ringring. Kan el tam tuk lawmmam ih a netnak ah cun Thlarau Thianghlim Pathian kha kan sungah a um ko nain a cangvai duh nawn lo. Cumi kha Thlarau Thianghlim mit a tinak si. Thlarau Thianghlim mitter hlah uh tinak a si. Kan sung ih Pathian in in um cilhnak san hi a hna kan ṭuan ih kan nunnak hi a tumtahmi kan ṭuan suah theinak dingah a si. Ṭongkam dangin kan rel a si len, kanmah feh tlangin amah Pathian lala khan rawngbawlnak hlawhtling kan neih theinak ding hnaṭuan ding kha Pathian ih tumtahmi si. Asinain kannih in Pathian ih thu ziangah kan siar nawn lo. Pathian Thlarau cangvaihnak khal ziangah kan siar nawn lo. Bible kan siar paih nawn lo, ka von ti men ke. Cuih si in khawm khal kan paih nawn lo. Cuih si in zumtu pawl hnaṭuannak khalah kan tel paih nawn lo. Kawhhran ih pek ding, tuah ding, ṭuan ding timi khalah hin kan thin a heng, kan vui a vai, kan ngiau, a ziang titin mas kan ngiau a kiak. Cutin kan um, kan um tikah a netnak ah cun Thlarau Thianghlim khan in suahsan a si lo nain kan nunnak ah a um ringring nain thulung lo fa luhlul vek ah kan can tikah kan hnenah in sim, in ruah, in zirh duhmi pawl in zirh duh nawn lo ih cuih si in kanmah tein kan von cangvai ve hnohno, kan von ti ve hnohno nain hlawhtlinnak malsawmnak rah suah a um nawn lo si. Thlarau Thianghlim a um ko nain kan lak i a cangvaihnak a um nawn lomi kha Thlarau Thianghlim mitter a tinak a si. Curuangah mizan ah khan himi thu thawi pehpar aw in Thlarau Thianghlim cu Pathian a si i rualpi ṭha vek rori in kan bia ding, kan kawm ding, amah kan ron ding, a thuhnuai ah kan tlulut ding. Cuti ti tikah Thlarau Thianghlim cu kan siahhlawh bangin thil pakhat khat tirh kan fial ding tiin kan ruah sual ding hi a poi zet. Thlarau Thianghlim cu kan sungah a um nain kan siahhlawh a si lo. Kanmah sawn hi a siahhlawh kan si. Cumi kha theih ding a thupi tuk lawmmam. Thlarau Thianghlim in bawm aw, Thlarau Thianghlim rung cangvai aw tiin Thlarau Thianghlim kanmai a ummi kha hmun kan kian sawn ding, kan sawm sawn ding a si. Cutawkah a duhnak kha kan nunnak a tlamtlingter sawn ding. Siahhlawh bangtukin kan ti a si len kanmah kha Thlarau Thianghlim tlunah kan um i Thlarau Thianghlim kan hnuai ah kan siahhlawh, kan siahhlawh a si lo. Thlarau Thianghlim cu in uktu a si. Cui in uk theinak dingah kan tuh lut aw ding i harsatnak kan ton caan khalah kan rinsan ding i aman in bawm ding. Ruangah zumtu pakhat sual ah a um peh, Pathian i ṭuanvo a pekmi a ṭuan duh lo. A nunnak ah ṭhat lonak kha a caam vangter ringring. Hi Pathian in a duh lo ti khal a theih, sual phuan nun khal a nei lo. Curuangah a netnak ah cun Pathian Thlarau Thianghlim sawmnak, Pathian Thlarau Thianghlim cangvaihnak kha thei keukeu cingin a el ringring ruangah Pathian Thlarau cangvaihnak kha a nunnak ah um nawn lo i, cule veten zumtu si cing hin mi ṭhatnak a hmu thei nawn lo. A hmuhmi pohpoh kha ziang si, relsiat mei a duh, tling loin a hmu mei. Cuihsin amai nun khal a duh tawk lo. Amah le amah khal a diriam thei nawn lo. A nun a kawlawng. Bible a von siar ve nain a nun a ro, thawtnak a um nawn lo. Dam lo hrangah cun ziang si, rawl thaw in sullam a nei lo. Voksa khal a thaw nawn lo, arsa khal a thaw nawn lo, kaikuang khal a thaw nawn lo. Ziangah maw a dam lo ruangah? Amah kha thlarau lamah a dam lo ruangah, Thlarau Thianghlim a riahsiatter ruangah hin a ziangtinkim ṭuanvo le cangvaihnak hi a telmi khal phurrit ah a cang thluh. Ngaiten ti le Pathian hnaṭuannak kan tel ve, kawhhran sungah kan tel ve timi tla hi a sang tukmi Pathian i zaangfahnak si. Asinain mi pakhat in kawhhran hnaṭuan phurrit ah a ruat, committee hnaṭuan phurrit ah a ruat, kan ruat cin a si ah hin cun ruat rero a si. Thlarau Thianghlim kan rak riahsiatter maw? Kan nunnak ah a rak mit a rak si ṭheu a si. Curuangah Bible in Thlarau Thianghlim mitter hlah in ti. Aw. A si len kan feh peh vivo ding a panak ah. Kei hi rei lo ten ka ti, rin lo pi ah caan hi a rak sau ṭheu i. Tuzan ah ṭheh suak kan tum ding i. Thlarau Thianghlim i khat timi cu ziang tinak si? Tuah khan Thlarau Thianghlim riahsiatter, Thlarau Thianghlim mitter, tuah Thlarau Thianghlim i khat timi cu ziang tinak si? Efesa bung 5 cang 18nak ah khan Paul in Efesa khua i zumtu pawl hnenah, "Zu ri hlah uh," a ti. Zu cu a lo siatsuahtu lawng a si. Cu hnakin Thlarau in khat sawn uh, a ti. Zu ri hlah uh, a lo siatsuahtu lawng a si. Cu hnakin Thlarau in khat sawn uh. Mi hrekkhat cun ziangtin han ti, Thlarau in ka khat an ti tikah an khir ciamco. An lam ciamco, lam ciamco, khir ciamco kha Thlarau Thianghlim khat an ruat. Hmun hrekkhat ah phei ta cun lingbilai let in an nun dan kel loin an lingbilai let ciamco i, hrekkhat tla cu luarkai in anmah le anmah khal thei lo tiangin an um ciamco. Banpar vek an van an lawn ciamco i an khur ciamco. Ngaitin kan zoh a si le Thlarau Thianghlim hnaṭuannak hi cuvek zawng khal cun a cangvai thei nain a nawi lo a si Thlarau Thianghlim cu. Ti nawi a si lo. Thlarau Thianghlim cu tifim bangtuk a si. Mi aa fimtertu a si. Mi hlothlau kha mi pangai ah khen theitu a si. Voi tampi cu Thlarau Thianghlim kan duh tuk tak ah khin Satan a rak hrawl aw i Thlarau Thianghlim si loin Thlarau bal kan co ṭheu si kem ka ti. Thlarau Thianghlim ka co an ti nain Pathian duhnak, a thu duhnak tel loin a boruak hrawng ah cutiin a khir le a zuan le a ziangziang lingbilai let hrawng kha duh tawk aw em em in mi tampi an um i Thlarau ngaingai si lo, Thlarau sual an co. Thlarau Thianghlim a ti i a bal lo. In cencilhtu Pathian amah rori kha si. A cangvaih dan cu kan thei cawk lo ve, amah lawngte cu Thlarau i luah khat a si lo len, Thlarau i khat nun timi cu Pathian a sunloih ding si. Voi tampi cu thlarau khat kan timi pawl khi Pathian sunlawih cu rel lo, minung hmuhnak hmanah a zekhai a. Khi nu cu a lam dan lawmam khi, a tawthin dan khi voikhat ka mang ringring, Mizoram ih khuitawk hmun ih harhnak thleng ha. Nu pakhat nu ih lam kha YouTube ah le Facebook ah an rak lai a khai a. A zohman ka ning a zak zik te. Zohman har ka ti si. Khuang thawn a hon tum taktak me hla kha a. Ziangtin a um ti si len Mizoram ih khimi fashion show kha Mizo hni thawn biakinn dress cun a um nan fashion show vek. Hla an sak sung paoh kha a cang le a dung ah a va kir, a cang le a hmai a feh. Ti. An la sak sung paoh kha a rak post aw rero ih kha kha. Zoh hi a har lawlaw si. Thlarau Thianghlim ih khatmi nun cun Pathian a cawimawi, Pathian a sunlawih. Asinain khami cu ka zoh rero ih ziang thlarau ha ka theithiam thei lo. Le curuangah Thlarau Thianghlim ih khat timi cu ziang ha ti si le kan von zoh ding. Amah Baibal rori ah khan fiang takin kan hmu. Zu ri hlah uh a ti. Zu ri khi a tawi zawngin kan von rel a si le zu ih khat tinak si. Hrekkhat cu kei hi zu thu ka thei vak lem lo ih tuizan ah nunhlun ngai cu kan um em lo, kei malte ka ron rel ding maw? Zu hi tampi ka in lo, ka ti ve ṭheu, zu dawr ah hin voikhat hman ka in lo, Khrih in a Pathian zaangfahnak zarah. Asinain zu ka in lo cu si lo, a thup tein ka rak in ve, tleirawl suah pek ah. Zu khi a bang aw lo. Mi pakhat zu a ri kan timi khi, zu in mi a sung ih lutmi kha a tha a ping tuk, a tam tuk ih zu in a luah deuhdeuh ih cuti khan kha zu in a khat, a control, a uk tinak si. Ṭongkam dang in kan rel si le zu ri ti cu zu ih khat tinak si. A taksa a khat lo hmanah a nunnak kha, a ruahnak le ziangtinkim kha zu in a uk tinak si. Cuvek thotho in thlarau ih khat kan timi khal hi thil dang a si lo. Thlarau Thianghlim ih uk, Thlarau Thianghlim ih thunun, Thlarau Thianghlim ih control, ṭongkam dang in kan rel a si len Pathian theihnak ih mawnmi, Pathian theihnak ih ziang si a ukmi tinak a si. Thil dang ciamco a rak si lem lo. Ruangah kan zoh a si len thu pahnih thupek kha tawkah kan hmu. Thupek pahnih saikal aw, opposite kan hmu. Cucu ziang si, zu ri hlah uh a pakhatnak ah. Pathian thu in zu ri hlah uh in ti. Zu ri hlah uh in ti ih khatlam ah ziang si cumi in a rah suah. Zu ri ih a rah suahmi cu midang siatsuah lo le mah le mah siatsuah awk kha si. A siatnak. Cule in fialmi um lala thupek thlarau in khat sawn uh a ti. Thlarau ih khat ih a rah suah ve thung cu a duhnung ngaingai, a duhnung ngaingai. Kan von zoh peh a si len tampi rel ding a um ih cumi lak ihsin tizur zo deuh in von zohmi kan nei ding. Zu ri hlah uh in ti ih zu mi in a ri a si len a rah suah cu amah le amah thawi pehpar awmi a siatsuah. Thlarau in khat sawn uh in ti, thlarau in mi pakhat a khat a si len amah le a nun le amah thawi pehpar awmi nunnak ah Pathian huham cahnak a lang ve thung. Hitin ka ti ding khatlam ah, zu ri hlah uh ti hi Pathian thupek a si, zu kan ri a si le ziang si, Pathian thu el kan si. Cuvekin Thlarau Thianghlim khat uh ti khal hi Pathian thupek a si. Thlarau Thianghlim in kan khat lo a si khal le Pathian thu el kan rak si thotho, sual kan rak tuah a si. Ruangah tuizan caan ah hin ruk na va ru hran lo, fi na va fir hran lo. A phunphun in nupa sualnak le lenglam sualnak na tuah in ka tuah hran lo nain kan nunnak ah Thlarau Thianghlim ih khat lo ih nuam tak ih kan rak um thei khal khi sual thotho a si. Nain mi tampi cun kan ruat lem lo men ding. Thazaang kan la sal kei uh, keimah ihsi thawk in Thlarau Thianghlim ih ka khah lo ah hin cun e khai, Pathian hmaiah sual ka rak tuah a sisi. Pathian thupekmi ziangah ka rak siar lo a sisi, tinak a si. A si len kan von zoh ding. Thlarau Thianghlim ih khatmi nun cu ziangti vekin a um? A hmaisa bik le a nunnak ah Thlarau Thianghlim ih a rah suahmi a nunnak ah a lang. Ka nolh sal ding. Nangmah maw, keimah maw, Thlarau Thianghlim ih kan khah caan ah kan nunnak ah Thlarau ih a rah suahmi pawl kha Thlarau rah kan ti tikah khan voi tampi cu direct in khi ziangtin ha kan von ti ṭheu ih, asinain Thlarau ih a rah suahmi nawn ti le a fiang. Thlarau rah kan ti tikah thlarau kha a hramte in a um i rah kha hramte um ve khia bang a si lo. Thlarau i rah a si. Ṭongkam dang in kan rel a si len hai kan von ti ding i hai a kungpi a um i cui hai kungpi ah khan ihsi kha hai pawl kha an rah suak. Cu vekin thlarau rah timi hi Pathian Thlarau Thianghlim in zumtu nunnak a luah khat thluh i zumtu nunnak a uk i a control tikah zumtu nunnak ah Thlarau Thianghlim i rah kha a rong lang suak a si. Kan fiang thei ko ti. Cumi kha Galatia bung 5 cang 22, 23nak ah a run rel i himi hi kan tisanak hi kanmah i rah suah tum ciamco ding a rak si lo. Na nunnak le ka nunnak kha Thlarau Thianghlim in in rak uk i in rak control i Thlarau Thianghlim Pathian kan theih ringring in rak nei ah khan a ṭul caan ah himi pawl kha a rong lang suak sawn a si. Nangmah le keimah in tuisun ni hi cu a khai zohman a to lo ding zing ihsin aw ti tisa ṭan i ṭan ṭete kha si lo. Cu hnakin Thlarau Thianghlim thuneihnak hnuai sawn ah nangmah na rak tuh lut awk i Thlarau Thianghlim in a lo luah khat i a lo ti kha ah khan himi pawl kha a rak lang sawn a si. Cumi cu ziang maw? A pakhatnak ah duhdawtnak. Duhdawtnak tla hi maw, awpa zuam i zuam ciamco theih si lo. Zuam tuk le khon maw, kan kin lo ṭheu. Asinain Thlarau Thianghlim in a lo luah khat i Pathian in a lo uk a si ahhin cun Pathian i duhdawtmi kha na duhdawt ve thei me a si. Mi na von hua taktak ding ah ai ziang so hi, hi ka huat cik. Hi tlu, hi nu hi pa von hua ciamco dingin keimah te hi zo so ka si. Pathian Thlarau Thianghlim i luah khatnak cun midang va duhdawt kha thil harsa ciamco si lo. A cia rak si mei. Aw, lungawinak. Na nun lungawinak a um ding. Curuangah zumtu nun lungawinak a nei nei thei lo. Pak feu feu ringring, sen ṭei ṭei ringring. A si le khon kha a ziang tik lai caan khal i ti ṭei ṭei ringring kha thlarau khat lo nunnak rak si. Ziang si hnangamnak. Malte um khal le khon ṭih tuk thlaphang tuk lawmmam ringring kan ti kei cu. Khami kha ngah lo. Cuti ti tikah at hnangam ka relnak a si lo. Thlarau Thianghlim i khahnak tlun i Thlarau Thianghlim hruainak hnuai fim zet i hnangam te um. Lungsaunak tla hi aw, pongpa zuam ciamco theih lo ho kho. Asinain Thlarau Thianghlim in a lo uk, a lo control ah hin cun na von sazik ṭun ṭo i ai ha, tiin na nunnak ah lungsaunak kha a lo pe mei si. Mi zaangfahnak, ṭhatnak, rintlak sinak, nunnem tangdornak, supawk theinak himi pawl tla hi hai kung ah a rah kan hmuhmi pawl khi a kungpi thawi an pe aw i a kungpi si rah a si vekin nang le kei khal hi kan nun in uktu Thlarau Thianghlim i uk theih dingin, hruai theih dingin kanmah kha kan ap aw, a hnenah kan ti thianghlim aw a si ah hin cun Thlarau Thianghlim khan hi pawl hi kan nunnak ah a rah suak a si. Aw, a pahnihnak ah cak deuh ka von feh ke hi caan hi a cem zik lala. A netabik ka thusimmi ka thleng man lo pang ding. A pahnihnak ah cun Pathian cawimawi duhnak a irh suak a si. Hlasak na thiam maw thiam lo a si lo. Na nunnak ah Thlarau Thianghlim in a lo luah khat ah hin cun na ka ihsin, na thinlung ihsin Pathian thangṭhat duhnak, cawimawi duhnak, Pathian lom duhnak a suak a si. Kan theih lo sungte kan thinlung i Pathian hla ra suak rero pawl tla khi Thlarau Thianghlim in rak luah khat ruangah a ho kho. Efesa bung 5 cang 19 khi zoh hman, Thlarau Thianghlim i khat nun a rong lang suahnak um i pakhat le pakhat sam hla, hla nawknak hla, thangṭhatnak hla le hla thiang in bia aw uh. Bawipa cu ap awknak hla le thangṭhatnak hla thawn nan thinlung takte in cawimawi uh. Cumi pawl kha kan nunnak ah a rak irh suak a si. Na nunnak ah Pathian cawimawinak, Pathian thangṭhatnak kha a rak irh suak a si. Thinhengnak a hlo, beidonnak a hlo, ṭihphannak a hlo, cumi ai ah Bawipa na ṭha, Bawipa na lian ti theinak kha, ka hrang i na remruatnak hi a ṭha ti theinak kha ra. A pathumnak ah Pathian sunlawinak lawng hmuitin in na nung suak thei. Thlarau Thianghlim in a rong khah tikah credit na zoh nawn lo, mi lo lom, mi lo lom lo, mi lo porh lo, porh lo. Na hmin tlar hmaisa a lang le tlar netabik i lang a buai nawn lo. Min na ti ṭha, na ti ṭha lo an lo ti si nawn lo. Saya le hruaitu pawl in na hmin hmur in na ti ṭha an lo ti, ti lo a si nawn lo. Na nun pumhlum kha Pathian sunlawinak hrangah khan na diriam thlep thlep. Bawipa in sunlawinak a ngah phot ahcun, Bawipa a ropit phot ahcun tiin na diriam thlep thlep. Khuitawk kan hmu Efesa bung 5 cang 20nak ah ziang hmuahhmuah hrangah kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in Pa Pathian cu thangṭhat ringring uh. Aw. Hei ro, siseh law, ka feh vivo ding. A palinak ah Thlarau Thianghlim i khat cu a pumpak le innsang nun ziangtinkim ah a ti danglam thluh. Nupa nun tla hi maw, Thlarau Thianghlim ih khat lo cun har ngaingai, nupi in pasal rak uk a tum, pasal in a duh ce lo, nupi uk ve a tum. Uk awk tum veve, neh awk tum veve, ol lo ho kho. Cumi karlak ah Thlarau Thianghlim in in uk in thunun a si ah hin cun kan duhdawtmi nupi, kan duhdawtmi pasal thawi nun tlang, caan hman tlang khal kha caan sunglawi le thluasuah tiin lungawinak ah kan hmu thiam. Efesa bung 5 cang 21, 29 ka siar lo ding, 24 tiang lawng. Khrih nan upatnak ruangah pakhat le pakhat nan duhnak thlun aw uh. A ṭang hmah a sial nawn lo. Ka nupi lungawinak, ka pasal lungawinak a ruat thlang. 22nak ah nupi pawl Bawipa ih duhnak nan thlun bangin nan pasal duhnak thlun uh. Nupi hrangah pasal uk le pasal control khawng ciamco, pasal ka neh ti vek lam kha si lo. Ka pasal ih lungawi zawng hi ziang ha si ding. Ka pasal hi ziangtin ha a ṭha bik in ka bawm thei ding. Ka pasal hi ziangtin ha patling ih ka suah thei ding. Pa ropi ah rinsan tlak ah ka suah thei ding. Pasal rian kha, pasal duhnak thlun kha a har nawn lo. 23nak ah ziangahtile Khrih cu kawhhran tlun ih thu a neih vekin pasal khal in a nupi tlun ah thu a nei. Pasal kha a tum ih nupi kha a fate tinak a si lo. Pathian thu ih in hruainak parah khan an ṭhum aw thei mai a si. Hihi Pathian in leadership role innsang ah in rak retmi ti kha a von thei thiam mai, thil harsa a si nawn lo. Khrih amah rori cu kawhhran runtu a si, kawhhran cu a ruangpum a si. Curuangah kawhhran in Khrih hnuai ah tangdor ih a um vekin nupi pawl khal in ziangtinkim ah a pasal ih hnuai ah tangdor in um seh. Pasal khal cu vek thotho in Khrih in kawhhran a duhdawt ih a nunnak a pek vekin amai taksa a duhdawt vek rori in a nupi duhdawt seh. A mak ho kho. Cumi pawl hmuahhmuah kha, curuah mai nupi iai ringring, mai nupi soisel ringring, mai pasal mi bang lo ih hmu ringring, mai pasal ziangah a si lo ti ringring pawl khi thlarau ih khat lo ih tisa ih khat sawn an rak si. Curuangah na nupi zianghman lo te si khal len Pathian in pekmi a si. Na fate zianghman lo te si khal len Bawipa hnen ihsi kan comi a si ti hahdam tak ih Pathian ih a lo pekmi ka hrangah yes, a ṭha bik ti na ti theinak kha Thlarau Thianghlim khahnak lawng um theimi a si. A sunglawi tuk aw, Thlarau Thianghlim khah hi kan hngah ṭha tuk aw, ti uh law. A si len, ziangtin so Thlarau Thianghlim in kan khah ding? Thlarau Thianghlim khat un ti ziangtin so kan khah ding? A hmaisa biknak le a pakhatnak ah cun thil dang zianghman a si lo. Jesuh Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu ah ti kan zum ih kan neih phot a ṭul. Jesuh Khrih nei ta lo in Thlarau Thianghlim ih khat um lo. Ṭongkam dang in kan rel a si le Thlarau Thianghlim na sungah a um ta phot a ṭul. Cu lo in Thlarau Thianghlim ih khat timi kha um thei lo. A feng theinak dingah no ka von ti ding, ka ti hal deuh ih. Hi no ah hin tidai sungkhat ding si bang ta sehla, hi no hi ka hnenah um phot a ṭul. Ka hnenah um lo in khinah hmun lai ummi kha dawi le ka thiam si lo, si lo sawm. Vek ti vek hi ti hei ti men a khat thei lo. Hi no hi tidai ka sun khah dingah cun ziang si? Ka hnenah a um ta, ka lak ta, ka hnenah ka kiangah um ta ṭul, ka banmi a um ta ṭul. Cu lawnglawng ah tidai ka sungkhat thei. Cu vekin Thlarau Thianghlim ih khat timi na nunnak um theinak dingah cun na sungah Thlarau Thianghlim a um ih a cen phot a ṭul. Ṭongkam dang in ka rel a si len hrinsalnak na co, na pianthar a ṭul. Kan fiang ko, cumi cu kan feng sinsin theinak ding ih ka von nolh rero menmi a si. A pahnihnak ah cun himi hi a thupi tuk. Na nitin nunnak ah Thlarau Thianghlim kha na nun uktu le hruaitu bawi bik ah na ret ding. Cumi kha Thlarau Thianghlim ih kan khah thei dan um sun a si. Na taksa, na thinlung le na thlarau na sinak zate kha Jesuh Khrih in in lei zo, thisen ih lei zomi ka si, Pathian ta ka si zo ti thei in, hi na taksa khal, na thinlung le na nunnak khal Thlarau Thianghlim Pathian in uk aw, in nei thluh aw, in hmang aw, na duhduh i tuah aw, a ṭul a si le i kekkuaiter aw, a ṭul a si le ṭongdan tla i zir aw, tiin a duhduh ih Thlarau Thianghlim in a lo mawn theih, a lo tuah theih ding ih na tluk luh awk ah khan Thlarau Thianghlim ih khah theinak lamzin a si. Tu ṭhimnak ah Laitlang ah cun kan fiang zet ṭheu. Hlum, vate kan pel ṭheu ih vate sainak ah hlum kan hrual ṭheu. Khai hlum kha ziangtin ha kan hlual hlanah sawntlung in a rak um si lo sawm. Sawntlung in a um ih cumi kha a hong ceng ṭheu. Kanmah te tidai kan va lak copmi le amah te ih sawntlung ih a hong cengmi kha a bang lo. Ziangtin kan tuah ṭheu, saihlum a suah theinak dingah kan va ih cutiin sawntlung ih hlum a hong cengmi zingah tla maw kan va tho ih ni a sat ahcun khami kha a ro thluh cu kan va la ih kan va sawk kan ti ke cu. Cumi kan va sawk ih lei ah tla hitin kan su rero, kan su rero ih kan duhmi kha saihlum tuah si. Cui saihlum a si hrih lomi lei kha saihlum si dingin kan duhmi pungsan ih um dingin kan duh zatin kan sawk. Hrekkhat a si le a tum deuh in kan tuah, kan duhmi hrekkhat a si le a fate deuh in kan tuah. Cutiin kan hrual ih kan sawk ih kan duhduh in kan tuah. Cu lawnglawng ah khan vate sainak hrangah kan duhnak nak hmun ah kan hmang thei. A khati a sentlung ih a um top khan kan hmang thei lo. Kan fiang thei ko ding. Thlarau Thianghlim Pathian hnenah na taksa le na nunnak zate hi na sungbung thluh ding ih, na hlan ding ih, na surrender ding ih, tui saihlum kan va sawk ih kan duhduh ih kan hrual bang khan Thlarau Thianghlim in a lo hruai ding. Thlarau Thianghlim a lo hrual ding. A cang le mualphonak ah ta lo hruai ding. Voi hnih khat na mualpho khi ningzak hlah. Kei tla ka mualpho tam tuk a si nain Thlarau Thianghlim in hruainak hnuai kan mualphomi cu kan tundinnak le kan pitlinnak ding hrangah a si. Pathian hnenah hin ka lungawinak hi thil tampi a um. Kei hi hlasak duhmi ka si ih tawite titi ka run lo kham ding. Music ka thiam lo, tu khalah ka thiam cuang lo in thei ko. Asinain a hlan ruah ahcun tu cu ka nunnak ah hin nuam tawk tein keimah tein hla tla ka sak ve thei thlang si. Nan zum lo le siapa hla in sahsak aw in ti thut thi khal ka buai lo, ka lo sahsak ngam. Ka thiam le thiam lo cu thuhran. Siapa hla fing khat te in sahsak aw tin, in ti aw la. Thungai thlak in request ahcun in fiam ngaingai si lo ahcun ka lo sahsak ngam cih hngal. Asinain a hlan ahcun ka ngam lo. Hlasak le ka duh si, guitar le ka thiam si lo. Hlasak in sawm ding hi ka phang ngaingai. Asinain mualpho in voikhat ka mualpho dah. Minung tam tuk cu si lo, 250 hrawng an si ding, cumi hmaiah hla ka sak ih tlar hnih ciah ka mang ih a thluk ka hngilh le ka phuah carcar. Nang le kei kan ṭuan lo cu ṭuantu ding zo an um lo ti ciah kha ka thiam kha ti hrawng kha si. Ka rualpai hla si ka phuah carcar ih a netnak ah ka lung a fiang. Ziangti zawng khat in rel mawi awk dan ding um lo, ka mualpho kha si mei. Peter nu cun siapa thazaang kan ngah tuk in ti. Asinain ka mualphonak kha hnangam ko in tuah thei cuang lo. Ka thei aw keimah tein. Peter nu in lomnak kha thazaang in peknak ah ka ngai. Cule ve tein hla ka sak nawn lo ding maw? Guitar tum ka zir ding timi keimah tein sungphiat chiat ka tuah. Cule ve tein mah tawkin hla lak hlo lo ding le tum thei dingin Johan hnenah guitar tum malte ka zir. Tu khalah ka thiam cuang lo nain Pathian zarah ka ṭulmi te tum thei le phuah thei in Pathian in tuah. Khai ka mualphonak kha Pathian siannak hnuai ah a si ih ka ṭhansohnak hrampi a rak si. Thlarau Thianghlim Pathian, nangmah in na duhduh in i hrual aw. Saihlum duhduh ih kan hrual bangtuk in i hrual aw, i zir aw, i mualphoter aw, i kekkuaiter aw, i ṭapter aw, ningzak hau in i tuah aw, ti aw. Na tlawm la hlah. Cumi na siang aw ih a lo hrual a si len Thlarau Thianghlim in a lo hmang thei ding. Ruangah Thlarau Thianghlim ih khat ding cun nangmah in na duhnak le ka duhnak kha cumi hnakin Thlarau Thianghlim Pathian na sunlawinak ding phot a si ahhin cun ṭah khal ka man, mualpho khal ka man ti a thuneihnak hnuai na tuk luh awk kha ṭul a si. Himi ah Rom bung 12 cang 1 le cang 3 kan von zoh a si len a fiang nasa, kan taksa rori pumhlum ih Pathian hnen ih pek awknak kha tel. Cuti si ruangah ka u le ka nau tla a tam zetmi Pathian ih in zaangfahnak ruangah hin nan ruangpi cu a thiangmi le cohlan tlak raithawinak bangtukin Pathian hnenah pe uh. Kan taksa rori khal kan pe ding. Cu sin kan thinlung, kan ruahnak khal kan pe ding. Cumi cu Bawipa in a uk ih amai duhdan ih a hruainak hmunah Thlarau Thianghlim kha kan nunnak ah a cangvai. Cang 3nak ih a cemnak ah zoh hman uh, Pathian ih duhnak cu nan thei ding ih a ti kha. Na nunnak ah Thlarau Thianghlim a cangvai tam deuh deuh a si le Pathian ih duhnak na thei tam deuh deuh ding. Pathian hmaiah ziang so a ṭha, ziang so a lungawi zawng timi kha a famkimmi nan thei ngah ding a si, a ti. Ruangah na nunnak ah, ka nunnak ah Thlarau Thianghlim i khat ding cun a duhduh a lo hrual. Siang aw, kan siang aw kei uh. Siang aw deuh deuh a si, cutawkah Bawipa Pathian in. Curuangah kan dam lo tla si ding, kan tluang lo ding, a phunphun in, hiang pawl tla Bawipa in hrualnak a si ahcun ka hrangah a ṭha kan ti ding. Cule Bawipa in in ti cakter ding. Aw, Thlarau Thianghlim i kan khah dan thawi pehpar aw in a neta biknak ah ziang si. Thlarau Thianghlim i kan khah theinak ding ahcun kan thlarau rawl a simi Pathian thu in kan khah a ṭul. Pathian thu in kan khah a ṭul. Cui Pathian thu i khat ding cun ziang maw ṭul ti si len, Pathian thu hiarhalnak le duhnak kha ṭul. Peter kuat khatnak bung 2 cang 1 le cang 3 kan zoh si le, naute suak pek vek rori thlarau lam hnawi ti a simi Pathian thutak cu hiarhal uh a ti. Naute cu hnawi a in tam paoh le a ṭhan a ṭha kha si mei. Cu bangtukin na nunnak le ka nunnak khalah Pathian thu kha caam ka vin khat ka vin a um a si len Pathian in in luah khat ding. Ṭongkam dangin kan rel a si len thlarau i khat timi cu kan thinlung le kan nunnak, kan thlennak le kan fehnak kipah Pathian thei ringring, Pathian cing ringring tinak khal si. Na tuahmi tinkim ah himi hi ziangtin ha ti Pathian na theih ringringnak kha Thlarau Thianghlim i khat khal a si. Cumi dingah cun ziang maw? Salm 119 cang 18 le 19nak ah hitin Salm hla ngantu cun a ti, na dan sungah mangbangza thudik ka hmuh theinak dingah ka mit cu vangter hram aw. Thlacamnak ropi va si em ti uh law. Leitlun ah hin rei lo te sung lawng ka um, ka hnen ihsin na thukham cu thup hram hlah aw. A va ṭha tak em ti au, leilung tlun ah rei lo te lawng ka um a ti. Kolosa bung 3 cang 16nak khalah hitin kan hmu. Khrih i kamsuak thu a si lo len, Khrih i thu cu fimnak hmuahhmuah thawn nanmah ah khat liam in um seh. Khat liam in um seh. Nanmah ah a khat ding i a liam suak ding. A va thupi ve ti uh law. Curuangah Pathian thu a si lo le Khrih thu in in ciah a si lo len kanmah kha in luah khat ding tinak si. A har zetmi si himi kan san ah hin. Kan san a cak zet, hmuh ding, thlir ding, bih ding a tam himi karlak ah. Asinain Thlarau Thianghlim khah timi hi maw na hril thei, ka hril thei. Cumi cu ziangtin maw Thlarau Thianghlim in aana a hmang lo, by force a hmang lo, by force a hmang lo. Na siang aw i na hril i Pathian thu, Pathian duhnak thlun na hril a si len, Pathian thu Bible siar tla na hril a si len Pathian a lo khuah khat ding. Tu ṭhimnak ah Mirang ah cun hitawk i Pathian i kamsuak thu lo le Pathian thu kha famkim takin nan nunnak ah khat liam seh timi ah hin nanmah ah khat liam timi ah hin Mirang ṭong ah cun dwell timi a si lo le live timi a hmang. Cumi umzia cu ceng tinak lo le um tinak lo le khuasa tinak si. Malaysia ah ka um na ti tikah Malaysia ah na cangvai, hna na ṭuan, na khuasa tinak si. Cuvekin Pathian thu kha nangmah ah a cangvai, a um, Pathian thu in a lo luah khat, Pathian thu thar na siar, Pathian thu in na thinlung le na ruahnak na khatter tinak a si. Curuang si kan rel ringring, zing devotion kan neih a ṭul, thla kan cam a ṭul, Bible study pumpak rori kan neih a ṭul kan ti ṭheunak kha khami kha si. Voikhat cu New York khuapi i hall pakhat ah hin violin tum thiam zet pakhat hi a thiam an ti tuk lawmmam i interview an sut. Ziang ruangah so hi lawmmam in violin tum na thiam an ti. Ani a phi a thusuhnak lehnak cu tawite a si. Tansan ding i ruahmannak ruangah a ti. Tansan ding i ruahmannak ruangah. Ziang so ti duh san? Ani na sim duhmi san cu violin tam zet i a tum ringring theinak dingah a ṭul lem lomi, a nunnak hrang i a thupi lem lomi pawl kha a tansan vivo a ti duhnak a si. Na nunnak le ka nunnak in luah khat ding khal hin Bible kan siar tam deuh deuh a ṭul ho kho. Na hmuh tammi pauhpauh kha na thinlung ah a caam ding. Sun vui Korea ka za vaw, sun vui Korea ka in na khat ding. Game sun vui le ko, sun si nawn lo in zan var game in na va khat bet thlang ding. Curuangah cuti ti tikah, hiang leilung tlun ih kan hnaṭuannak pawl hi zianghman kan tham lo ding, kan dai lo reprep ding ka ti lo ve, taksa ih um kan si. Kan tuah, kan ṭuan ṭul caan khal a um ding. Asinain kan nunnak kha Pathian thu in a khat liam a si len, cumi cu Pathian kan thei ringring ih Thlarau Thianghlim ih kan khah dan phun khat khal a si. A thupi ngaingai. Himi zawn ah hin, aw, ka thu khaikhawmnak a netabiknak ah tahṭhimnak pakhatte ka run rel ding ih cutin ka thu ka khaikhawm ding aw. Pathian mi hman ropi zet, keimah khal in ka uar zetmi leilung tlun a hleice in fundamental zirhnak lamah nasa zet ih Pathian mi hmanmi hi Doctor John MacArthur a si. A Bible siar dan min hiti nan ti. Nang cu na thluak a ṭha tuk ih Bible na thei tuk an ti. Ani na timi cu ka thluak a ṭha lamlam lo, asinain keimah vekin Bible theih ve nan duh a si len Bible ka siar dan ka lo sim ding aw ti. Siseh a ti. Johan cakuat pakhatnak hi Bible a siar dan a von sim ih, voikhat siar ah, voikhat to ah Johan cakuat hi bung 1, bung 2, bung 3, bung 4, bung 5 um cu maw? Voikhat siar ah nikhat ah ka siar ṭheh. A thaisun khal ah ka siar ṭheh. A sun leh khal ah ka siar ṭheh. Thlakhat sung rori ni 30 ah nitin Johan cakuat khi ka siar ṭheh thluh ih ni 30, voi 30 rori thlakhat sungah ka siar ṭheh ih cutikah mi in ai khuitawk ah saw khawvel hi duhdawt hlah uh timi kha in ron suh a si len. E khai, bung 2-nak cu si in, Bible khalah cahmai kehlam cutawk zawn ah um. A si len, a cuti vek khati vekin sual tlansannak thawi pehpar aw in thihnak ah mi a hruaitu sual thu a khuitawk ah a um. E, bung 5-nak a tawp lamah ti vekin ka thei thluh ti thei a si a ti. Cumi kha ka thluak a ṭhat ruangah a si lo. Ka siar, ka siar, ka siar, ka siar ih keimah ih ruahnak le ka nunnak ah khan Johan cakuat Pathian thutak kha a khat thluh a si a ti. Tabaw kan pauh ko maw, kan theithiam ko maw? Curuangah Thlarau Thianghlim ih kan khah ih Pathian duhdan zawng kan nun theinak dingah cun a thu ih kan khah hi a ṭul ih, cuih a thu ih kan khah theinak dingah cun lamzin dang a um lo. Taima takin kan siar a ṭul. James cakuat tla kha thungaithlak ih a phitu pawl cun tu tiang nan bahat deuh lai ka zum. Keiman tu ah thusuhnak ka tuah le ziangziang maw thaw in a tlangpi thu in a cekci ka rel thei lo hmanah James cakuat kha ka bahat deuh thluh si tu hi. Cumi cu cutawk ah um, cumi cu cutawk hrawngah a cekci ka rel thei lo hmanah rel duhmi cu, cuvekin Pathian thu kan nun ih a khah le vete hin Pathian kan thei ringring ih Pathian kan mang ringring ih Pathian thu in in luah khat ih Thlarau Thianghlim in in rak uk ih in rak control hi a rak si. Curuangah tuizan ca duhdawtmi u le nau, nehnak nun, Khristian nun hlawhtling, Pathian ih hmantlak, midang hrang khalah eitlak nun kan neih theinak dingah kanmah lam ih tisa zuamzuam ih Bible tel lo le Thlarau Thianghlim par ih ṭhumawknak tel lo ih ṭanlak a si lo. Nangmah le keimah sawn hi Thlarau Thianghlim riahsiater loin, Thlarau Thianghlim mitter loin, Thlarau Thianghlim thuneihnak tlunah a duhduh ih a hrual dingah kan tuh lut aw ding ih, kan thlarau rawl a simi Bible sungah kanmah kan ciah aw ding ih, tidai kan ciah aw ih, kan ciar thluh vekin in ron ciah vivo bangtukin kan nunnak ah Pathian thu a khat tam deuhdeuh a si len, kanmah kan cemral vivo ih, Pathian a tum vivo ih, cutawk hmun rori ahcun zianghman lo te kha mi ropi ah mi bakah Bawipa in mi a hmang ih, Pathian sunlawinak kan lak a langsuak a si. Cumi rori cu zu in ri hlah uh, mi a siatsuahtu lawng a si. Thlarau in khat sawn uh a ti bangtukin Pathian fale pawl tla Thlarau ih khat in Thlarau ih uknak hi nitin kan nunnak ah hril in a hnenah tuh lut aw vivo si ti hi tuizan caan ah a netabik le kan caan kharnak ah ka lo sawm duhmi sehla Pathian in kan zate hrangah thu thluasuah a peksak hram seh. Lungawi.